Yeah, she come out, no, mama. Mama, a yuh par, a yuh par, mama. A long time yuh nuh par? Yeah, man. Mi don't know, mi don't, yuh look here. Yuh know what we do at daytime? You see what we do? Yeah. We two game a Ludo. Yeah, yeah. Talk bout we God. 'Cause we nuh have nothing more fi talk bout. Nothing more. When we deh yah, we throw we Ludo and cuss one another when she think she fi a run mi down and kill mi man dem. Yeah. And then mi get vex and just start kill all anything when mi catch. Yeah, anything. Wait, mi haffi come catch a game a Ludo wid unu, man. Mi haffi come play wid unu, man. Definitely. Well. Inna di corner, yuh see mi siddung. When mi done do mi little thing. Yeah. Yeah, so mi siddung. Yes, man. It nuh matter that, yuh know. Associate yuhself, but yeah, so sometimes yuh better off. Yeah, true. Sometimes yuh better off. I can't complain. The place is still nice. 'Cause yuh know, nuff people think like Seaview is a place a di worst. Worse. And dem da surprise to know seh Seaview. It's not. Seaview better enough. What di guy did seh? One guy did seh one day, like, I never forgot, it was a Sunday morning. And when we look one person, we did move out. And him look and him see same person a move in back. Hear him, unu run from di paradise, unu haffi run back to it. I laugh about it. I seh, yeah, man. So, Seaview is not the worst. It's not the worst. Seaview will always be Seaview. It's we that live in it must keep it. Yeah, true. You understand? Because I saw one of the program release, someone said, "Oh, is that Seaview? I was looking to see a total dump." But mi tell yuh all the while. No, so dem seh, let mi tell yuh this. Mi can remember my daughter when she used to work at one place, and sometime when dem work late, di van woulda drop dem home. And dem woulda drop her up a big road. And she haffi walk come in. And one next night now, dem drop some other people a one another place. And she seh when she go deh, she nuh see light. She couldn't even see which part somebody come off and turn. And when she, di following night when dem fi come home, she seh, "Unu gwaan carry mi a my yard." Mi coulda see seh mi live somewhere. Yeah. And when di man bring her down, man seh, "Jesus Christ, I'm sorry." Can't believe. Di man seh, "My God, what we were looking for is nothing that we see." Nothing. 'Cause dem a look fi see some little zinc fence and some little box up, box up. Yeah, and all of these things. And mi all di way mi a come a light, mi see and mi come a yuh gate, mi can see which part yuh live already. And dem think a bare criminal come down here. Listen, dem waan deh here and see a morning time when people a go a work. And di different quality of people. And see di amount of people, how people dress. Yeah, it's like, I think doctor come out a Seaview, yuh know. Doctor inna Seaview, yeah. All kind of politician, everything inna Seaview. Everything. When dem hear bout Seaview, yuh even go out deh fi go look a job, and when yuh seh Seaview, dem turn yuh down. Yeah. Yeah, because Andrew dem did up so, yuh know. 'Cause di worst place. Andrew, my son. My son deh a foreign, and when him a go do one test, and him and Sandra, dat a him niece weh mi grow. And when dem ask him weh him live, and him seh Seaview him come from, dem never believe. Dem never believe because dem full di application and full up everything and it come true. Yeah, of course. And dem couldn't believe seh a Seaview di two a dem come from. I never forgot dat. Dem never, see, dem under. And a we up so, nuh down here. Yeah, we up so. Mi a tell yuh. Yeah, di same thing she a talk. Aye, di same thing she a talk bout. And yuh come back pon it, Tata. It needs to go over di ear. No, she a talk. Yeah, but mi seh these something like, on di ear. It's on the ear. These things on the ear. The whole world a see it now. Like a whole hooligan live down here and live down here is nobody or whatever. There's not, dem waan come here see so much nice people, especially like, look, Mama deh. Oh my gosh. But we a highlight it and we a show dem how beautiful Seaview is and di people. And di homes that we live in. Nice. That's why dem seh, well, a pay, that's why dem send Smut light bill down here, seh a bare rich people down here. Yeah, yeah. Di house dem alone. Yeah. Yeah, dem seh. Mi nuh used to live inna no, no, mi used to live inna Molynes Road. Molynes Road mi come from, yuh know. And yuh know di sliding doors. Yeah. And den so mi born and grow, yuh know. Sliding. Sliding door. Mi nuh used to slide gate. So now people see yuh, dem nuh know where yuh coming from. Dem think yuh coming from go. Yuh understand? Because yuh come a Seaview. So yuh come a Seaview, come. Alright, and yuh know seh, yeah, alright. So di program, and yuh have di guy, di owner, well, he's a member of it, Randy, he came down and him all invite us down to Manchester. So we go down deh inna bus, a lot of us and everybody. So everybody see we come down deh and him release it. So in di comments now, yuh can hear people a seh, "Oh, yuh can't trust dem. Dem from Seaview. Yeah, yuh can't trust dem. Dem, I wouldn't sleep. I leave my eye, I leave everything." Yeah, well, people seh dem nuh come a Seaview. Yeah, dem seh like, "I wouldn't sleep. I have these peoples around me and don't trust that person with the gold teeth." And that's what I was judging everyone. And the person with the gold teeth now, he's a member. He's from England. And just judge everyone. They look at the next guy and seh, "Oh, there's bare criminal." Like, come on. They need to visit for themselves. Someone said again, like, "Don't visit, 'cause you might get shot." I'm like, so why dem haffi tek Seaview fi di worst? I don't know why they're trying to do that, of course. Because after dem come down here and see we down here dem stay still, yuh know, dem mind change, yuh know. Yeah, dem mind change. Dem nuh expect seh a so down here stay. Yeah, dem would have to come and see it for themselves. So you're not running here. It's never the case like that. No, I let man up the road. Circle, yeah, hot fi pot and come back. All right. Yeah, mama. Soon come, mama. Sure dat. Yuh done know a fresh cook up right now we a go deal with. Yeah. Alright. Yuh know seh mi finger hot too, yuh know. Your finger hot. Yeah, man, more time, mama cuss about dat. Yuh want touch it, pot, pot. Let the man stay still. Yeah. Yeah, in general. Go for some curry fish, yuh see me? Yeah. Yeah, with some onion, carrots, okra, pepper, thyme, you name it. Pimento. I think yuh have the whole 100 yard in here. So the pimento in the, yeah. I feel know that. That's the pot there. No, my eyes, I want my eyes. Come like the mento. The pimento. Yeah. Yuh done know yuh haffi put the curry in it and mek the curry, yuh see mi? Fry a likkle with dem ting yah. So yuh see when yuh done do dat and it a cook up, it be a nice cook up. Yuh burn yuh chest, yuh see mi? Yeah, yeah. And yuh cook it. Nuh mek like when yuh see the chunks a it yuh waan lef, yuh waan eat it off clean. Yeah. Get her some more. Yuh see mi? A this run the scale. With some pumpkin rice, we nuh do the rice yet. Yeah. Yuh see mi? How we do it? Yeah, man. Yuh see mi? It haffi cook properly. We don't want it cook. And I waan tell yuh seh, the pot yah, and the great thing with vegetable, yuh know, it nuh tek long fi cook. Quick pot. Easy. Easy. Less than 20. Yeah. So we do it now. Chunks. Yuh see mi? See how this look? Yeah, man, when yuh look back pon this, man, the chunks nuh look like look like mutton. First time I see, mutton. The first time I see chunks, yuh know, mi a seh, this look like mutton, so. The man dem try fi convince mi about eat it. Mi seh, "Eat what?" Hey, seh a mutton dat. And dem time deh mi deh a England, yuh see mi? True. Yeah. Yeah, yuh know it go, 'cause yuh a gwaan a proper cook. But yuh a go do it though, we a just put it in there. And mi never did plan to eat dat way, so mi a do it dat way. Yuh see? Right, this. chunks ready. Yeah, man. Yeah, see it go? Line mi up before all dem pot ready. Right away. Right away. Have some okra down in the pot, yuh see mi? Everything fi right away. Real youth. Real youth. Real youth. Keen. Yuh see mi? See it, eh? Video genius. Yuh see how this go? Yeah, man. Yeah. See mi? In the video shot. Yeah, chunks and breadfruit ready. Yuh know. Something. Some nice food in JA. Starter. I take it dark. My mama that, yuh know. My mama nuh fear no camera. Mama. Original, original mama. Dem a sell coal though. No. Yeah. Dem a sell coal. It a really amazing. Yuh know him long time, mama? Yeah. Mama. Yeah. Oh. Nayoka. Yeah, mi seh mi know him, but So mi never know seh him blind. Mi know seh him blind, believe mi. Him seh 18 years. Blind. So long? 18 years. Him seh, and him nuh walk wid no stick. Seh somebody turn up like a hard head. A hard head, man. Alright then. Oh. I never know this young man blind fi so long. For so long, yuh never know. After mi nuh walk a Seaview, sir. Exactly. Yuh keep yuhself to yuhself. No, sir. Mama nuh mix. I know seh yuh nuh mix. I know seh yuh nuh mix, but yuh nuh know. So, Mama, how much years now yuh live a Seaview? Ah, mi deh yah fi a while. After 80, 80. Hmm? 80. 80, after, 82, after 82, mi move come. And mi deh yah 81. 81. Yeah. 82. When wi come yah, no road and nothing nuh deh yah, man, wi a walk pan a Mall, yeah, 'cause dem time a mall. When wi deh yah, mall and bush. Mall and bush. Used to sell. Yeah. Used to walk and bend down anyweh people. Yeah. Yeah, because bush. That time the security and dem did deh pon the, inna the place. Okay. Wi move in. Okay. Wi move in. But dem did deh yah fi long, long. Yeah. The security dem. Mm-hmm. I mean, and a security give wi light. Oh, and the security dem weh deh watch the place. Mm-hmm. Yeah, man. Okay. That time mi a sell mi beer and dem sitten deh. Oh, yuh used to sell beer and anything deh? Mm-hmm. Weh yuh used to have yuh likkle stall? No, sir. Right round at the back and yuh come, "Mama, Mama," that time wi nuh even know about bill. Wi nuh build no house, no nothing. Uncle, what, the weapon dem give wi? So, oh, yeah, what wi get, so dem a come, all when mi gone a mi bed, dem come knock. Any hours a night. And yuh walk any hours a night down there. Ivan. Yeah. Mi used to cut cross, go so, once a Ivan, and wi siddung out deh and sell all bag juice and dem stuff deh. Yeah. Yuh stay deh. Dem time deh wi nuh have no light. Wi nuh have no light, and wi used to, so, that the time the phone never light now. No phone. Mm, yuh happy. Dem time there was no phone, no light, and no post. Mm-mm. No, no mail, nothing at all. Yeah, man. The post. The post dem, God bless the post dem, because dem run the likkle light dem weh secure dem can see. Okay. Mm. One youth run likkle light clear from train line. Mm-hmm. Come to over here so, and how much a wi deh pon it? No. What do you? Can't watch TV, 'cause one likkle teeny something so. And go half a the screen. Young with bulb dem, yuh coulda play. Bulb. Yeah. Sometimes likkle bulb dem go down red. Red. Look, damn. Look, look. But when they come for camera. Yeah, yeah, true. With the cup. When I used to sit down and fret and all. Long time, yuh know, the likkle youth, from wi come down here, man, people, yuh know. So, long I know. Oh, cool, eh? Yeah. See, mi tell yuh seh, yo, mi never know seh the man was blind, because wi go over there a couple times. How much year him tell yuh seh him blind? So who that you can 18 years. Yeah, man. A time, him family that, Mark. Oh. Mark used to live America too. All a dem. All a dem. Uncle him, I don't go think Uncle him never go. Okay. Okay, so the whole family used to live in America. So the mother used to go and come. Okay. Dem mother this? Doreen. A true, some a dem seh dem nah dig and yuh waan know dem table. But Sister Jones, Sister Jones weh dead and gone. Can remember, like, she a come from church and dem drop her off up a big road. Until one night she strike and son a carry mi a mi yard, yuh know. And when di man come, di man look pon her and seh, tell her how much him sorry. Dem haffi tell yuh sorry after. And a seh, him, yuh nuh know none weh a sell. And so come she get dem round deh so? No, she live here, but like. Oh, somebody a ask her? Yeah. We never waan bring her down inna Seaview because Seaview a worse place. Yeah. And when him come now and see what is Seaview, yeah, him ask her if she nuh know which part a house deh a sell. Yeah, yuh haffi come and see it fi demself. Come and see fi yuhself, man. 'Cause it's not good to listen to fake news. Aye, that is what happen to us as people. Yuh come, yuh may be new, and yuh don't know nobody, yuh don't know nobody whereabouts and so on. People come and seh, "Nuh deal wid Mary Jane or Tom or Dick or Harry." And when yuh get fi find out, di same people dem weh dem a tell yuh seh nuh deal wid a di best people yuh coulda ever see. So sometimes yuh don't listen to people, yuh try to know people fi yuhself. Yeah, true. Yuh understand? Because that is what is bring a lot of negative. Yes. Yeah. Judge, very judgmental. Judging people. Yeah. Yuh know, sit up and judge people that kind of way. Dem nuh know yuh. So yuh fi go pass remarks about a person weh yuh nuh really know. Yeah. Yuh see di person, but yuh don't know nothing about di person. And dem like to do that. Listen, mi love Seaview. Mi love Seaview. Tell dem again. America so much time, mi coulda run wid dat tan America. And still come back a Seaview. Mi nah tan a America, mi nuh born America, sir. Mi born inna no ice box. Yuh born inna tropical. Yeah, man. Di weather. Yesterday, nice sunshine. I had a Thanksgiving yesterday. And when mi call dem fi a wish dem happy Thanksgiving Day, and dem a seh di place cloudy and grey and And yuh seh, "Oh, night time come like him can't see." And mi seh, "I'm sitting on my veranda, the sky is blue and the sun is real beautiful." Real beautiful. Mi seh, "Yes." Mi a live inna cold, sir. Yeah. Yuh come back, yuh humble, come back, yuh full up, take up all kind of Yuh have this and that and all type of pain. Arthritis, take everything. Yuh haffi go draw fi di bush dem. What yuh want Mika face? And yuh see fair part of reach now, Mika. Yeah. Oh. Yeah. See, we are good, good. Mi nah underrate no way. Stand up. Yeah, run from. So yuh check mi clothes dem. Come here, introduce yourself. Stand up. Your mama seh stand up. Don't mama talk again, yuh know. Mama, tell her, mama. Be continue. Yeah. Mama, tell her to stand up. It's true, mama seh. Mi go look fi mi clothes dem. I'm Renee. Renee, come here, Renee. Mama seh stand up. Go and stand beside mama. Mama, mi clothes dem. Stop calling mi name. Mama, talk to her, mama, 'cause she not. Miss Mac go talk. I'm an elder. Miss Mac, Miss Mac a hide back a door. Yeah. Miss Mac. But she not stable. Hot feet, yeah. Hot feet. They say, you know, they are with mama. Mama get her session. Shine, mi see dem a move shine. That's why di camera nuh tek dem yet. Yeah. Mama nuh shy. Mama nuh shy, but Miss Mac a shy. Miss Mac run. Mi nuh afraid of camera. Nah, man, world. Nuh afraid of camera, but mi just don't want to. Mama, and him mercy. Mama, tell dem how much, mama. I'm 76 year old. 76. Yes. Give thanks. Only a little arthritis. Only a little arthritis. Right. But I give thanks because I could be lying down and can't help myself. And that's true. So I give God all honor and glory. Yes. And any message we have to the people dem out there, stay positive. Just live, love, and do all the good you can. And not go deceive you. And nothing is wrong with this beautiful community. Yeah. So yuh tell dem fi come visit, right? Anytime. Anytime. Tell dem seh mama deh here. Come and see what Seaview is like. Yeah. And Yanam can throw two dice. People dem seh Yanam go play two Ludi. Hey. Out a street inna house. Yeah. Everybody a eat. So that means dem nah lift no weight then Christmas time then. I don't know what is going on yet. Sorry. We're waiting until that time come. Alright then. So mi a come for my sorrel still. Maybe I always have that. Yeah, I'm definitely always have it. Coming for my sorrels. Yeah. Christmas is only. Mi have all my likkle pickney dem weh a go come. From overseas? No, we turn big man now. Okay. Dem still nah, dem a come, "Mama, where sorrel? Where the pudding? Where the cake?" Yeah, Miss Norma star, man. Star, Miss Norma, Miss Norma. You know, we a come back again now. When yuh a play Ludi? Tonight? Come on from this. Yeah, mi waan come play a game. So when Jamaica Good Life, I come play a game. A Ludi. 'Cause mi waan see a killer. Past 11. Early time still. So yuh bad? Well. Mi come bad pon Ludi still, yuh know. We don't like game, yuh know. Oh. See if yuh bad. Alright, mi used to that. 'Cause so we always play. All three against one. Yeah, just to give mi dirty shot. A regular. Yeah, man. But the dice work my way, yuh know. 'Cause yuh know we all blessed. You blessed, you blessed. Sometimes we cuss the dice 'cause it nuh work we way sometimes. Yeah. But that go work my way if it nuh go gang. Yeah. What we gang? Alright, then watch then. Later, mi a come throw some dice. Not too long, I ain't started. Just started. Yeah, man, we a come take a clipping. So yeah. Miss Mac, just hold it humble. Go and change up yourself. So what? So what? If yuh don't feel like seh yuh look good, man. Yeah. I nuh look good. You know me, yeah, yeah, mama. Yeah, and mama, yuh have to tell her. No, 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 nobody. Hey, mama, star, yuh know. You see me? Mama, a veteran in the place. Straight up, Miss Mac, 'cause we a go want the Ludi clippings. Yeah. Wake up this morning and just see some man piece of old friend. Yeah. And my own. Exactly. Lucky. Dem lucky. A fi mi. Oh, yeah, happy mama. Yeah. Mama Elise. Mama Elise. So play, mama. Oh, Robert. Yeah, Jesus, you don't give me. Yeah, mama, yeah. We'll tell when we laugh. Long time. Lord God. Yuh see the program make yuh laugh. Jamaica Good Life. Good Life. Jamaica Good Life. Yeah. Hey, come and visit Seaview and see what it is for yourself. Alright. Your mama seh a long time she nuh laugh. So at least the program, yuh see, it's a positive program. Yuh see what positive bring? True. Laughter. Laughter. So this why I like the positive, and I show dem seh there's so much laughter every day. And mama seh she a go play dice. So mi a come catch back mama later. Yeah, mi come up to Ludi now too. Oh, alright, mama. If you're new to the channel, you have to click on season 1 playlist. It's a must. Then, after